Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Dâremma, Pal? Apal, Tad. Bastian, apal? Bastian kadâ'. Maju. Apal. Dâremma, kasih malem dâremma, ta' apal. Apal, Bastian? Apal. Sabâri' anu, rukun Islam. Ayo coba. Rukun Islam ada. Bismillah kadâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Rukun Islam ada lima. Satu, syahadat. Dua, salat. Tiga, puasa. Lima, empat. Zakat. Lima, naik haji jika mampu. Sip. Ayo. Ghulâ ta' apal. Maju. Ghulâ ta' apal. Maju, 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 dina. Ayo, rukun Islam. Ta' apal, Bu. Ma' ta' apal, Jong? Ghulâ malem ta' enta. Ayo, bismillah, rukun Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Bâmar, Cong. Ghulâ ta' apal. Cè' mangkana pas ta' toman ngajhi. Kabudi, apalagi rukun Islam? Apa? Sisi tèdung, ayo, Tok. Hei. Ayo, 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 ayo. Arè iyâ tèdung malolo. Ayo, ayo, ayo. Apa, Tad? Maju. Apalan. Bismillah. Bâghenna sè lancong, sènga' rèng binè', Cong. Ayo, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bah. Bah. Apa, ta'? Marèn, pan. Rukun Islam. Kobâk ta' tao, Tad. Bah. Ta' bâsa. Bismillah. Rukun Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Rukun Islam ada lima. Satu, sholat. Dua, zakat. Apa, Tad? Bastian apal? Apal. Kèdingngaghi, to. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, syahadat. Dua, sholat. Tiga, puasa. Empat, zakat. Lima, naik haji jika mampu. Dâremma, to? Apalagi, dâ' budi? Nyorot. Apalagi polè, to? Ayo, Sarep, maju. Apala? Ta' apal bulâ. Dâremma, Jong, ghuru bi' engko' soro ngapallaghi, Jong. Kaloppaèn bulâ, Tad. Arapa ma' ta' toman ngajhi, Bang? Anu, bulâ sakè' malem, Bang. Jhâ' molaè bâri', Bang, sakè'. Entar jhâlânan. Ayo, bismillah. Sè apal apa, Bang? Alhamdulillah, apal, Bang. Ta' apal sakalè, Bu. Aduh. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Apal, Bang? Apal saparo, Bu. Apal saparo? Oke. Ayo, rukun Islam jiyâ apalagi polè. Ayo. Budi. To, bi' Bastian, bâca'aghi ko' dinna'. Apalagi lè, yâ? Oke. Apalagi? Bakal. Apalagi, Rep? Kita. Tat. Tat. Aduh, hei. Aduh. Apa, Cong? Sarèt sobung. Apa? Dimma, Cong? Ta' onèng, bulâ mècèt embiyan. Aduh. Cè' la santrè mosèngan ongghu kana' rowa. Abâ' èco-koco. Palang ustad èco-koco. Wis la, molè la, molè la. Apalagi la? Ayo, Kak. Poker tèdung kok ketondu. Hati-hati la. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma' bâdâ kancana kacong, yâ? Bâdâ sarè polè. Adâ', Na'. Ngajhi. Ngajhi dimma? Jhâ' ghuru èlang polè. Ta' tao, Cong. Jhâ' ka engko' pamit ngajhi arèya ghellâ', bi' engko' la èberri' pèssè, mènta pèssè, ngoca' ngajhiyâ. Jhâ' orèng ngajhi sè èberri'in pèssè bi' kakè polè. Yâ èlang cèmot. Jhâ' rèngan ngampol, Cong, mon ta' èberri', Cong. Anu, polè, sambi bâlâi ana'na. Soalla bi' ustad lè' ètes ngajhi rowa ta' tao sakalè. Marè la, Cong, marè bâlâi bi' engko'. Kèng kèrè ro ta' atoro'. Bânnè kèng ta' èbâlâi, Na'. Yâ, iyâ la, ko' terros molè la, polè. Iyâ la, Cong. Kabâlâ mon kermon bi' Sarep, soro molè. Iyâ la. Yâ, polè. Iyâ la. Jhâ' dimma kacong rowa. Ka engko' ngoca' pamit molèya. Yâ, aghâlâjâr ghi'ân. Adhu, males andi' ana' sèttong, ta' kennèng bâlâi. Bâdâ apa, yâ? Mara sè nyamong, pèssèna kalowar mara. Pèssè apa? Mara cerrè'-cerrè', Ka'. Pèssè jhâ' mon dhi roko'. Dimma engko' narko pèssè rèya? Bânta, Kè. Ta' èberri' pettong ongghu ko' kemaren. Pèssè jhâ' mara pas kalowar. Bârâmpa? Kabbhi la bâdâ la. Ta' arapa. Engko' andi' neng rèya. Bârâmpa, yâ? 20 èbu. Adi, yâ. Lari la. Lari bhâi la. Allah. Oh. Iyâ. Oh. Dâ', dâ', iyâ. Mon satèya kita tang nabuwâ kakè nè. Ah, iyâ. Bân malem kodhu nyetor, ka engko', yâ. Nyetor bârâmpa mon bân malem, dhiyâ? Yâ, sè andi' kakè la. Andi' 100, bâgi 100, yâ. Oh, iyâ la. Mon bâdâ bapa'an dâ' budi, cellot tang nyama. Berani, Sarip. Santai. Sarip. Oh, iyâ, ru, ru. Yâ, ma' bâdâ dinna' kakè? Iyâ, du toju', yâ. Neng bi' sapa ghuruwân, ro? Bi' si Bi'an. Bi' si Bi'an apa sè buru ghuru sapa? Ta' tao, ko'. Kabâlâ ka Ustad bi' engko' kakè. Ustad nyarè, lho. Sandal apa toron? Kakè sarè Ustad. Ngoca' sonnat tè, sènga'. Ngoca' sonnat du kalè. Marè sonnat enjâ' kakè? Marè. Ta' tao, palèng kettoghân bungkel lagi, yâ. Sonnat du kalè, lho. Anu bhâi la, kabâlâ'aghi ka Ustad, yâ. Abunjung ko' ta' tao. Yâ bânnè engko' sana. Yâ kabâlâ dhibi'. Salamaghi bhâi ka Ustad la. Abunjung ta' tao ko'. Ro sapa kakè? Nyerro sapa sampèyan ghuruwân, Pak? Tao jhâ' rèng ngajhi dhâddhi man-dhemman rèya. Nè, bânnè. Salamaghi bhâi ka Ustad, yâ. Enjâ', kakè la, tar dhibi'. Ko' tako'. Wih, ta' tao, jhâ'. Kakè sè sarè Ustad. Sarè kakè, kan dimma kodhu temmo kakè. Kodhu temmo bi' Ustad kakè. Sènga' lo. Dâ' remma kakè jâ la. Terros engko' dâ' remma rèya? Iyâ, ta' tao. Iyâ, dâ' remma kakè. Apalagi bhâi na salamaghi ka Ustad, yâ. Enjâ'. Sènga' kakè. Yâ, ara Ustad ngoca' sonnat lo. Nga' wa tadâ'. Boh, arapa kakè? Engko' tako' ka Ustad. Iyâ, ta' tao masalana kakè. Tao la, ko' molè bhâi la. Nah, udah, ko' tolongin kita, tolong. Ta' tao, anu dhibi'. Woi. Kakè kurang pèssè 70, kan? Iyâ. Kemma 20 dâ' engko'. Nah, dâna polè. Betul, deh. Coba abit. Wah, rè-kèrè gosè jhâ' bânnya'. Ayo. Duh. Èpalak. Kemma ghi' ghighirèn Ustad. Sè tadâ'. Marèn Bapa' ghighir marèn. Duh. Ko' malem ta' entar, apalan la ta' tao. Belum.